mõnusa viisi, kui kuna ma jääd, mis segi kord ajas kõik klikade päev. Meenub esmane suudus, su higise käed, ent kooni peal šeitivas näed sa. Aasta siis oli 65, kuuris välja mind eris, sai saetud kitar. Kõik tundus siis võimalik päikese all, kui makkies seisid, kes kärid ja liid, kas taipasid aeg peatub siin. Aasta siis oli 65. Te küsige parem, kuis käsi mul käis, spidaula mul serva. Seal oli jao ja kui vastus ootas või praal. Aasta siis oli 65.